Haimena je tingchu ma i zai haimena je kelum de lei. Namai chitkeu zie 12 tingkum 2023 dam mai tingchua kedeirei nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. Morocco kedei ge getei peranchibe 6.8 magnitude tettibe rimai ge wangbe gene ringpatme ramme chuna getei peranchibe wang ze penui ki tew nsia kam dibe ziegene penui ki nseu gai rabe bam hangge peu zaine ketew kesakpeu ze chuna lung hereu gu sang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Morocco kedei ge getei peranchibe 6.8 magnitude tettibe rimai ting higi hige wangbe gene ziemmename chuna mina chai chang dibe changna ze hai peirei chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai aisona seupe ngki ra hangge du num gai rei de lei ze kacheu de lei. Zai Morocco kedei ge getei peranchibe wangbe ze city be bam yibe zaine heki kiebe bam ramme ge za mâ gum ma lei ze kacheu de lei. Kagene hênamram peloram gene ai getei ze peranchibe wangbe peranchi kantew lei ze kacheu de lei. Gedeitum kedi kedibe ramme getei peranchibe wangbe gene bakeu ze kelo ramme heki ze tew nsia kam di de lei ze kacheu lei. Zai Morocco kedei ge getei peranchibe wangbe gene nzenai chitkeu zie 11 hema mai riâ kechangbe ge ziemmena chai dime gu kechaipum ngau chang dibe ze mina 2122me gu ngau chang de lei ze kacheu de lei. Zaine kahezamme mina 2421me lei ze kacheu de lei. Zai Morocco kedei ge besuitewme ramme ne sa ze getei peranchibe wangbe ne lungkahereume ze countries kedei kecham chamme ne nga gai gu lei beina penui â hezua lei zaine nga herang ge du hegui lei ze kacheu de lei. Zai Morocco kedei ge ai getei peranchibe tettibe rimai ge wangbe ze hênamram peloram gene wang ka'nchi lei ze kacheu de lei. Leuse du Morocco kedei ge besuitewme nripatme bau rescue teamme chiri dibe ziegene hênamram ge getei peranchibe wangbe gene ziemmena chaipat ngki ra hangge chang lei ze kacheu de lei. Zai chuna getei peranchibe wangbe gene kelo bebâm kecham chambe ramme ge gedeitum hemei meikeu ze ziemmename je meiche nibe meichim nibe misongga ze ngau ra hangge num gai rei lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakvuakbe patbe lam ge perasampaume Guild of India EGI editorsme peireige ze state gu government ne nggi ze FIRs kena kai nibe ziegene Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court ge samrambe peu Chief Justice of India DY Chandrachud ne Manipur State Policeme je wang dai rabe hechitkeu hezie 15 riâ kechangbe ge action lu mak ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge herei rasampaume Guild of India EGI editorsme peireige state gu government ne nggi ze FIRs kena kai nibe ziegene Supreme Court ge samrambe peu Chief Justice of India DY Chandrachud ne penui peireige ze heturambe ki ge tu mak tâne wang dai rabe hechitkeu hezie 15 riâ kechangbe ge mâ du action lu mak ra kagene penui je rei ra hangge rang gai de lei. Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze BJP government ne chuna North East state ge dichu ntochube tâ ramme ze misongga ze tew gai nibe ziegene makum tingkum 2024 general election bambe ge North East state ge Lok Sabha seat 25 bambe ge ze BJPme ne 22 duiwang sing gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze tettibe tingkum 2014 kum ge BJPme ne Indiaram rezie tei nibe chângge tingtie du chuna North East state ge dichu ntochu dibe ze nzua ta de lei ze kacheu de lei. Tingtie sona chamchei de lei dichu ntochu dibe zeu ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakvuakbe patbe lam ge tettibe ntak mai ge Maharabi area ai Imphal gene Dimapur tatbe National Highway 2 ge ngkîmpeu mina hangkat ze helui chî makme ne nîm tat nibe ziegene ai Imphal benai Dimapur gu gari mpuiki road Sekmai Imphal ge National Highway 2 ze ngkîme hepuime mina hai haime ne wang ze tewnam ze la lei ze kacheu de lei. Zai ngkîme hepuime ramme ne kelo ze chi tettibe ntak mai ge Maharabi area Imphal gene Dimapur tatbe National Highway 2 ge ngkîmpeu ze helui chî makme ne nîm tat tibe peu du ze kelo ze mpat kai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige ngkîme hepuime ramme protest seume ramme ne sa ze chipaupeu ze mpat kai mak tâne penui ne ai Dimapur gene Imphal tatbe National Highway 2 gari mpuiki ze tewnam ze bam gu lei ze kacheu de lei. Penui ne mpat kai mak tâne ge latpat ra ma lei ze sa lei. Zaine UP Uttar Pradesh State ge tettibe ntak mai ge tingrui chu ze nzenai hema mai riâ kechangbe tingrui chang gai ze nchat kak 24 lung gene ziemmena tingruibe lam gene mina hangsekuime chai di de lei ze State Relief gu Commissioner ne kacheu de lei. Zai UP Uttar Pradesh ge tingruibe lam gene chaibe ze mina hangmedaime tingcheibe gene chai lei ze acheu zaine mina hangna ze hedui ge keukeu gaibe ne chai lei ze kacheu lei. Zai Uttar Pradesh State District 22 ge nchat kak 24 lung ge ting ze rui nchi sang ze rui de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Uttar Pradesh State gu capital ge school leisiki leine ze du tingruibe lam gene bun di de lei ze kacheu de lei. Zai tingrui ze hedui nai hangbe gene gari tibe train ramme ze du sum di de lei ze kacheu de lei. Zai Uttar Pradesh State ge tingruibe ze wang dai rabe chitkeu zie 17 riak changbe ting ze rui chang leu gu lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze ting kelung ze tingchei ze kapelikbe ze du wang dai rabe chitkeu zie 15 riak kechangbe ting pelik ze tingchei gu lei ze du kacheu de lei. Zaine Libya kedei ge du henai kum tingkum, kum 2023, tingrui ’nchi sang ze rui ze hedui naibe gene chuna, zai tingruibe lam gene chai chang dibe, mina 150me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Libya kedei ge ’nzenai hemamai ge du tingrui ’nchi sang ze rui ze hedui lo peranchibe gene ziemmename ki tew ’nsia kam di zaine gari ’mpuiki ramme ze du tew ’nsia kam di zai chirunne mak ze tingrui ze hedui naibe gene ziemmena hangchum chai di zaine mina hangna tat kai dibe bam chuna chî mak ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai United States of America, USA me hangge ze ’nzenai chitkeu zie 11 ze Black Day kemuibe tingnai mikpui de lei ze kacheu de lei. Zai United States of America me ne tingkum sangne chitkeu zie 11 ge Black Day kemuibe tingnai mikpui wangchangbe ze chitau gai ze bam bam lei ze kacheu lei. Zai USA me ne chitkeu zie 11 tingkum sangne ge Black Day kemuibe tingnai mikpui chitau gaibe ze tettibe tingkum 2001 hechitkeu zie 11 mai ge kedeireime ne teisuang ze bambe heki kedibe zaine kehube helitewbe kedibe bam World Trade Center ai New York ge bambe Twin Tower kacheube peset 115 hube ki ze hênam kiangna Al Qaeda kiangna Osama bin Laden gu sipaime ne US me gu kelimbung ziemmename chobe hijack tew lu ze tei lu wang ze chi Twin Tower World Trade Center heki peset hube 115 ge gi gai ze puakpat ze tewka'nsia de lei ze kacheu de lei. Zai chipau mai ge ziemmename mina 3000 chai zaine mina 6000 suakieme ne kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chipau mai wangchangbe chitkeu hezie 11 ze, zaine Al Qaeda hênam kiangna sipaime ne tettibe tingkum 2001 kum ge ai US me gu ziemmename ne teisuang ze bamme World Trade Center Twin Tower tewka'nsiabe tingnai mikpui wangchangbe ze US me ne du ngai dai lakbe tingnai mikpui de lei ze kacheu de lei. Zai chipau mai ge ziemmename ne teisuang ze bambe heki kehube ketiebe tewka'nsiabe runne mak ze ziemmename kekie ze chai dibe ziegene US gu President Joe Biden ne lei ze pe gu Twitter ge chai dime peireige pelung makbe sam, kenui gaibe sam ze raw gai de lei. Zai chirunne mak ze Vice President Kamala Harris ne lei ze sa ze tingkum 22 chang de lei acheu lei du US me ne ai tingnai mikpui za ngai dai lak de lei ze kacheu de lei. Al Qaeda hênam kiangna sipaime ne heki kehube ketiebe ziemmename ne teisuangbe tewka'nsiabe runne mak ze ziemmena gekie ze 3000 peirei chai dibe ziegene. Aigene namai chitkeu zie 12 tingkum 2023, dam mai tingchua kedeirei ’nsapaube za loi gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.